Haˍ lo, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, 2021 hk'awꞈ October pa 16 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawˆ ehˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawˆ ehˉ 21. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ le? Ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo ve a puˍ shaˍ laꞈ lonˉ canˬ leh, bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve a poˍ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ awˉ lawˉ peuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ yehˬ hk'oˆ lo taˆ e leh, liˇ hpeuꞈ sho hpu ma htaꞈ dawˆ keu chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ chaw, naˍ paw hk'oˆ k'o ngaˬ hui naˍ meuꞈ taˍ hkehˉ taˍ, naˍ paw hk'oˆ hk'a hk'ai tuˬ ve g'awˆ nehˉ a puiˉ hk'e teˇ pawˆ pawˆ k'o, sho cuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui miˉ chi hk'aw maˇ keu leh, mawꞈ k'aw hk'aw mehˍ leh kanˉ te puiˉ ve yoˬ. Chi hpaˇ kaꞈ yehˬ hk'oˆ chehˇ leh sho hpu ma hk'a te mawꞈ k'aw sho cuˇ mehˍ leh hk'a te dawˆ keu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw dawˆ keu ve tiˉ dawˇ nawˇ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ chaw mawꞈ k'aw hk'aw sho cuˇ mehˍ ve chi g'aˇ hehˆ dawˬ sheˍ law ceˇ. Paw htawˇ sho cuˇ hehˆ dawˬ keu-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'ai ve yoˬ. Maˇ hpeꞈ leh maˇ shawˆ-a k'o, yuˬ tawˆ maˇ g'a. Oˇ ve yoˬ htaˇ yawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, sho cuˇ ehˉ ceh ngaˬ mawꞈ k'aw mehˍ leh g'aˇ hehˆ dawˬ ve pa taw, a ciˉ ciˉ ceh operation hpeꞈ ve shawˆ ve htaꞈ g'a te ve pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hta tu lonˉ kaꞈ ve hta tu lonˉ chi ve leh g'a hehˆ dawˬ cawehˇ k'o lehˬ, ngaˬ shaˉ hk'a cheˆ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ-a kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, g'a hkanˍ ve awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve k'oˆ ve chaw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Na-e htaˇ maˇ heˆ, naˬ chehˇ-a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve, ponˬ-e htaˇ maˇ heˆ, g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve, va ponˬ-e htaˇ maˇ heˆ, va hk'awꞈ chehˇ-a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve. Chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ. G'a-oˬ ve maˇ heˆ sheˍ, maˇ g'aˇ sheˍ-aw. G'a bawˆ daꞈ chehˇ ve, bawˆ-a te gu chehˇ ve awˬ yanˇ, chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ, bawˆ-e leh maˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ maˇ g'aˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ behˬ heh ma meuˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmoˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw leh Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ chi Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ awˬ pon awˬ moˍ lonˉ hpaw laˬ ve, Yawˇshaˍhpaˆ caˇ tuˬ ce G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh k'oˆ piˇ ve, maꞈ bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ bon yehˬ k'ai ve hk'e, daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ vuiˇ suhˍ lo k'ai leh behˬ heh ma meuˇ leh oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ k'ai ve, yawˇ hui maꞈ maˇ g'a bawˆ taˇ, yawˇ hui G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Aˍmoˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hui g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ-a leh suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve mawˇ leu-a laˇ ve aꞈ, shehˆ nyi shehˆ haˉ g'awˆ g'aꞈ g'awˆ maˇ peuˬ. Awˬ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Oˇ teˇ hkui tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve law. Nyi ma teˇ maˬ, g'a hkanˍ chehˇ ve, shonˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Yawˇbaˆ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yawˇbaˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ htaˇ yawˇ hk'awꞈ chehˇ a le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve, Yawˇbaˆ leh Yawˇnaˆ hpiˇ lawˬ leh cawˬ kaˬ lo, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ a le. Mawˇ jeˬ kaꞈ shonˇ peuˬ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ shonˇ peuˬ ve awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 10 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10, Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui geh dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'anˇ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve htawˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yaw. Mawˇ jeˬ kaꞈ shawehˇ ve, ciˇ caꞈ kaꞈ suh ve, yaˇ kaꞈ suh peuˬ ve awˬ to kaꞈ teˇ to teˇ leh maˇ naˍ leh, awˬ miˇ ma geh kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve, awˬ peuˬ taˇ g'awˇ baˬ kuiˬ lo beuˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh tzuhˆ ve pawˆ law k'uˉ htaꞈ gaˆ chehˇ ve, G'uiˬsha hkeu haˉ leh suh k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ ngaˬ hui ha leh k'a haꞈ yuˬ ve, chi hk'e g'a tuꞈ hkanˍ htaˇ hk'a te G'uiˬsha ca baˬ hpehꞈ tuˬ le. Oˇ teˇ hkui Yawˇbaˆ maˇ na-e sheˍ ve a, g'a hkanˍ chehˇ sheˍ, awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ maˇ laˬ sheˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ naˬ chehˇ gawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve chaw Yawˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Haˍbaˍkuˆ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve. Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:17 te 19 awˬ hk'aw lo, maˇ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ k'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ naˆ yeˬ tcuh laˇ leh, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ gawˇ lehˬ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ chi hk'e te chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve, naˬ beuˬ gaˬ leh mehˬ peuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ hk'e ve htaˇ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ leh chiˇ mvuh chehˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a luˬ g'a shonˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a naˬ g'a gawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16, 11 te leh 34 awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ shu hpeh jawꞈ leh naˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ, htawnˍ hk'aw lo keu taˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ nyiˉ tiˍ laˇ ve awˬ kaˬ lo kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ hk'a tawˆ-e yawˇ tawˆ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ hpehꞈ bawˬ kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, g'a tuꞈ g'a hkanˍ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 21 leh 22 awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ g'a cheꞈ caˇ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ peu laˇ leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍriˆ awˬ co-e htaˇ, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve, Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha aꞈ kaꞈ jawˇmawˇ nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ te yaꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te yanˇ le. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw, hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ te yaꞈ pa taw yawˇ nyi ma gawˬ lehˬ dawˇ sha ve hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, yawˇ maˇ luˬ k'ai. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hk'e hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 62 leh 66 hk'aw lo nyi, 66 hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi suhˍ haˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve, g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Caˬ meh laˇ-oˬ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Awˬ bon g'a-oˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ nawˇ. Le, liꞈ awˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ hkawˇ maˇ nawˇ. To paˉ te awˬ yehˬ awˬ suhˉ g'a ve, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ suhˉ g'a ve, mawˬ htawꞈ awˬ suhˉ g'a ve, aˉ yaˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ-e ve, daꞈ ve awˬ bon awˬ shuˉ awˬ suhˉ suhˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve bon maˇ shiˍ puiˉ ve chaw yoˬ teˇ hpaˍ. Bon maˇ shiˍ puiˉ k'o mehˆ cuˉ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ bon g'a ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha chiˇ mvuh, kanˉ te peuˬ ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha chiˇ aꞈ. Chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon leuˉ k'o mehˆ cuˉ la, awˬ bon leuˉ k'o suh la k'oˆ ve, ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ cuˬ shi teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ cuˬ shi hpehꞈ pa taw kanˉ maˇ cawˬ, caˍ piˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ iˉ kaˆ uiˍ uiˍ pfuhˍ teˇ hpaˍ lo mvuh jaw htaˇ ngaˆ hpu ma teˇ hkeh iˉ kaˆ hk'aw ngaˇ htawˆ g'a sheˍ ve yoˬ. Htawˆ g'a sheˍ leh aˬ htoꞈ ma te baˬ taˆ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw teˇ k'awꞈ haꞈ geuꞈ ve ceˇ. Oˇ ve aꞈ nyi neh oˇ hk'e te guiˇ peuˬ leh ngaˇ suh htaˇ caˇ ve mawˬ htaˇ, oˇ, ngaˆ hpu ma lehˬ chi hk'e te g'a, ngaˬ kaꞈ te g'a heˆ. Aˉ htaꞈ ehˉ awˇ leh baˬ taˆ geuꞈ a nyi, baˬ taˆ geuꞈ a nyi te g'a ve, g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ vaˇ te leh a ciˉ che leh k'awꞈ baˬ taˆ leh k'awꞈ haꞈ geuꞈ a nyi ve, teˇ pawˆ te jawˬ ve mawˬ pa taw g'a ve, awˬ leh meuˇ k'o aˉ hteꞈ aˉ htaw tcuhˆ jaˇ ve yoˬ leh k'awꞈ baˬ taˆ leh k'awꞈ geuꞈ a nyi ve g'a ve, geh cuˉ pehˆ baˬ taˆ leh geuꞈ a nyi ve g'a ve, k'o yaꞈ k'aw jaˇ suh k'ai leh chi hk'e ca te maˍ piˇ ve a shu g'aꞈ a ve pa taw shu kaꞈ ha lehˬ yawˇ puiˉ ve a shiˍ leh, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ te maˍ tcuh ve, a ciˉ te maˍ k'oˆ leh hehꞈ geh cuˉ pehˆ k'oˆ leh baˬ peu piˇ a htaˇ, haꞈ geuꞈ a ve g'a sheˍ ve, hto hto chi hk'e ceh ceh cheuˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ hk'aˬ hk'e ca henˇ ve le k'oˆ ve, ngaˬ saˍ laꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ ngaˆ hpu ma geh henˇ a ve k'oˆ k'o, yawˇ yaꞈ taw ve pa taw, chi hk'e shaˆ geh kaꞈ henˇ ve law, ngaˆ geh kaꞈ henˇ ve law k'oˆ ve, yawˇ saˍ laꞈ lehˬ ngaˆ k'oˆ ve yaꞈ taw ve pa taw, ngaˬ henˇ ve maˇ cawˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te puiˉ a ve k'oˆ ve, k'o k'o laꞈ shawˍ piˇ laˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi k'oˆ ve, k'awꞈ baˬ taˆ leh haꞈ geuꞈ a ve naˇ naˇ, oˇ k'awꞈ hk'aw hk'a leh te htaꞈ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ bon chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, bon leuˉ k'o mehˆ cuˉ la k'oˆ ve hk'e le, bon leuˉ k'o ngaˬ hui a shaꞈ shonˇ k'ai la ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'aˇ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, oˇ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh le. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Ngaˬ hui g'a hkanˍ leh ngaˬ hui shonˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Ngaˬ hui htaꞈ shu nyiˇ laˇ fawˉ meh la tiꞈ ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la k'o leuˉ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ hkawꞈ te suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e te pa taw ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ g'aˇ gaˬ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ taweh awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ g'a k'ai htawˇ nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ a ve a. Chi pa taw chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ geh chehˇ ve nawˬ tuꞈ hkanˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ tuꞈ hkanˍ htaˇ nawˬ naˬ gawˬ htaˇ nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw chiˇ mvuh. Nawˬ ve a shaꞈ maˇ g'a shoˉ sheˍ ve law. K'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chiˇ mvuh le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ce. A shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ ve a piˇ ma teˇ g'aˇ ve chaw suh yehˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon ca maˍ piˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ chi dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, nyi ma haˍ ve, teˇ co co chi hk'e maw maw teˇ geh chehˇ laˬ ve teˇ hkui hk'e htaˇ ngaˬ maˇ k'ai puiˉ maˇ laˬ puiˉ a htaˇ yawˇ chi hk'e te laˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ chi htaꞈ ma te piˇ le. Lawˇ pfuhˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ teˇ caˇ htaꞈ a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh leh 70 hk'awꞈ hk'a daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ ve g'aw nyi a nyi k'oˆ a nyi k'oˆ leh, a lawˇ pfuhˍ chi kaꞈ yawˇ miˇ ma yaˇ ehˉ htaˇ uiˍ la leh yaˇ miˇ haˉ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn leh yawˇ hui daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ k'ai ve chaw, awˬ miˇ ma choˬ kaˬ lo G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve k'oˆ pa taw, dawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a jehˇ ve k'oˆ ve a k'awꞈ k'oˆ a htaˇ po htawˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ ve a. Dawˇ haˍ hkawˇ maˇ nawˇ ceˇ, chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ k'ai ve. K'o, chaw suh yehˬ lo bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ chi a, chaw suh pa taw nyi ma haˍ luˬ leh dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw suh yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ chiˇ mvuh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ-oˬ ve, yawˇ kanˉ te hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ peuˬ ve, G'uiˬsha geh gaˬ peuˬ ve, shu awˬ ha lehˬ jaˇ leh daꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui hawˬ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ g'a naˬ tuˬ ve, g'a meuꞈ tuˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve dawˇ haˍ jaˇ pa taw g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ htaˇ k'o, awˬ pa ve ha lehˬ ve, yaˇ paˍ g'a yaˇ miˇ g'a k'oˆ ve, miˬguiˬ chi ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'ai ve awˬ yanˇ g'a k'o dawˇ haˍ ve k'awꞈ hawˬ ve k'awꞈ te ve, ha lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ cawˇ ve k'o ha lehˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpiˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e k'oˆ a k'o naˉ, yaˇ paw la htaˇ kaꞈ ha lehˬ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai htaˇ kaꞈ ha lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ chiˇ mvuh awˬ tehˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve, zuhꞈ muiˉ k'ai ve maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a teꞈ ve, chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw g'a chiˇ mvuh tuˬ ve bon pawehˇ, shu geh caˬ suhˉ caˇ kuiˬ g'a k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ g'a k'ai tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Lawˬ k'aˉ k'aˉ ngaˇ ca caˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˉ paw lo ngaˇ ca biˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'a te tuˬ g'a k'ai tuˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ ha lehˬ ve dawˇ sha ve biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw meuˇ lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ chehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui geh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ juˇ maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve na g'a daꞈ ve, haꞈ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ kuiˬ dawˇ law kuiˬ dawˇ sha kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw ngaˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ.